Hazreti Yunus biliyor muydu balığın karnından kurtulacağını? Hazreti İbrahim biliyor muydu ateşten kurtulacağını? Peki Hazreti Yusuf kuyudan çıkıp Mısır'a sultan olacağını biliyor muydu? Ama onlar şunu çok iyi biliyordu. Rabbine sığınan hiçbir zaman yarı yolda kalmaz. Sen bitti dersin, tükendim dersin ama öyle kolay bitmez işte. Sen umudunu yitirirsin, o yeşertir. Sen düşersin, o kaldırır. Sen yolun sonu dersin, o daha iyi bir kapı açar. Sen olmaz dersin, o ol der ve oldurur. Sen yorulursun, o dinlendirir. Sen kaybettim dersin, o yeniden başlatır. Sen bittim dersin ve o her seferinde sana yettim der.